i'r adran C ar un dosbarth y merch yn dyfe. Un dosbarth ar gael, unrhyw oedran, y gorau o'r gwrw. Nicky Jones, camo, tuag at rhes. A tu ôl i'r rhes i gael gweld. Beth mae'n gweld o'r angl na, yn dyfe. Mae wedi bod yn clas cryf iawn ti'n blaen y beirniad fan hyn heddi, so mae'n edrych yn fyny ac ei lawr y rhestr nawr i weld os unrhyw newidiadau mynd i fod. Cael y golwg ola drostyn nhw i weld a ddyn hapus efo fel mae wedi rhoi nhw yn ei sefleoedd. Ti'n hapus, Lowry? Ydy, dwi'n meddwl, chymod, clas cryf iawn. Achos safon uchel, fel ni'n sôn yn gynt, nifer mawr i hunain wedi ennill y sioe frenhinol yma o'r blaen. Os na bod i hunain wedi ennill, mae'r mam neu'r tad wedi, so mae'n dangos pwy mor gryf yw'r safon. A braf i gweld hynna, o ran yr adran i hunain. Ond ar hyn o bryd, ar y brig, Derek Dykes a Joanne Nicholson, Crossfield Casino. O ni. A geiff e aros na. Mae'r beirniad yn dod o'r cefn. Edrych am nawr. Derek Dykes, cofia bod hi na. Holl bwysig ar y pwynt hyn o beirniadu. I ddim tynnu dy ligad off y beirniad a off dy geffil yn dŵn wir, Lowry. Ydy. Mae'r tri cyntaf wedi gwneud y wych yn barod eleni. Yr ail wedi bod yn supreme yn gylnes y trydydd wedi bod yn supreme yn sioe feirch Llambed. Ond mae'n edrych yn debyg falle bod i... Wel, mae'r penderfyniad wedi wneud. Fi'n credu. Ydy wrth gweld Derek Dykes yn arwen yr enillydd y dosbarth merch yn yr adran C, Crossfield Casino. Mae'r penderfyniad wedi wneud. Garden goch a rhosglyman i law. Eisiau fwy o ambell i law arall ar rhibannau. Mae'r anifeiliaid anferth hyn wedi ennill wrth ennill y dosbarth. Many congratulations to the winner of this strong class, number 788 in your catalogues. And this is B. Dykes and Jane Nicholson with Crossfield Casino. Llongyfarchiadau mawr i chi. Yr ail wobr heddiw, in second, we have number 792. And this is Stacey Hastings, Major the Ringmaster, shown here today by Darren Warwick. Yn y drydedd safle, yn drydydd, rhif 852. In third, we have 802, and this is the Oliver family with Hoswen Guardsman. Yna, yn bedwerydd, in fourth, we have 796. And this is IR and BW Jones Evans with Bryn Sioe Red Knight. Yn y budmed safle, in fifth, we have 797. And this is TJ Lee with Lebron Thomas O'Malley. Ac yn y chwechad, in sixth, we have 803. And this is Catherine Owen with Come Here, the Bandits, shown by Holly Owen. Felly, llongyfarchiadau i'r enillydd fan yna, sef B. Dykes a Jane Nicholson gyda Crossfield Casino. Ie wir, dosbarth cryf i ddiweddu'r adran cyn ein bod ni yn symud ymlaen at y ddau yn campwriaeth sy'n weddill. So a very strong class of stallions in front of our judge, Mrs. Nicola Jones, here this afternoon before we move on to the final two championships of the section.
Croeso nôl ato ni, a chroeso i wyneb cyfarwydd iawn i nynne hefyd. David Oliver o'n blaenau ni, yn rhan o dîm sylwebu y prif gylch yma yn y sioe frenhinol ers blynydde. Ac yn gwmni fi mae Rob Jones. Ac i ni'n hynod o falch o'r gŵr arbennig yma ar hyn o bryd, yn dyn ni? Falch iddo fe, mae rhaid gweud. Weithiau fe mewn yn wneud y gwaith, ond mwynhau David Oliver wedi ennill y wobr am y march gorau y flwyddyn hyn yn yr adran C. Wel, maen nhw'n gweud bod cystadlu yn y prif gylch tymed bach o fel casino, gamble fach iwi a'r profiad sydd gyda'r marchyn, ond mae hwn wedi talu mas yn glir i Joanne Nicholson a Derek Dykes, perchynog y march gorau yn yr adran C, Crossfield Casino. And in third, Coswen Guardsman.